Zarokên delal em di vê dersa xwe han da jî duayê qunûtê û selatê munciye dixwînin. Duayê qunûtê di rikata dudiya nimêja sibê de piştî rukû'ê û di piştî panzdeh remezanê de rikata dawiya nimêja witr de tê xwendin li ser mezhebê Îmam Şafiî tabî. Dua wiha ye. Allahümme hdînî fî men hedeyte ve afînî fî men afeyte ve tewellenî fî men tewelleyte ve barik lî fî ma e'teyte ve qînî şerre ma qedeyte fe inneke teqdî ve la yuqda eleyke ve innehu la yezillu men waleyte Wela ye'izzu men adeyte, tebarekte Rabbena ve tealeyte, felekel hamdu ala ma qedeyte, estağfirukellahümme ve etubu ileyke, ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve sahbihi ve sellem. Carekî jî em li ser hev bixwînin. Allahümme ehdînî fîmen hedeyte ve afînî fîmen afeyte ve tewellenî fîmen tewelleyte ve barik lî fîma e'teyte ve qînî şerre ma qedeyte fe inneke teqdî ve la yuqda aleyke ve innehu la yezillu men waleyte ve la ye'izzu men adeyte tebarekte Rabbena ve tealeyte felekel hamdu ala ma qedeyte Estağfirukellahümme ve etubu ileyke ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve sahbihi ve sellem. Duayê selatê munciye ew jî di pey nimêjê re û wextê dinîna jî tim meriv dixwîne duayê yanî duayê meriv tişta ji Xwedê dixwaze ew jî wiha ye pêşî em kelîme kelîme bixwînin ji bona wan baş tê bigihîn dû re jî em ê li ser hev bixwînin. Allahümme selli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin selaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afati ve teqdi lena biha cemi'al hacati ve tutehhiruna biha min cemi'is seyyiati ve terfa'una biha e'led derecati ve tubelliğuna biha aqsal gayati min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memati ya qadiyel hacati ve ya mucibed daavati bi rahmetike ya erhamer rahimin.